faní der, añára fulic armi bidiyar fára dir, hér bútore beggín dir, hoto somman gorí, toóka tuáñra Arkanor zaibar hotá hoó. Toóka Arkanor uzu só, fummikká só, ó focacon bái, ó Bangladecor fulic bái, armi bidiyar, ó focacon bái, ó hestaniyo bái, hestaniyo bóin, tuáñra zodi añára 13 kezir mazé 13 bosta soil do mace, zodi zonor fisé uggúa uggúa sol do, ekkán ekkán bilding do, ekkán ekkán zodi kar gari do, añáráre dui tala gór do, AC rum do, fottí din zodi añáráre nasta háibolla thiañ do, kurar zagar mazé zodi sol do, tarforeyó Arkanor muhabbot ontorottú no zaibo, no zaibo. Tarfore Bormar zominorlla fetture, Bormalla fetture. Ó Allah, añára ki guná goijjí de tui añáráre decót? Ó de huzur, añára bilding goijjí, tokta gór bainní. Ó de huzur, añára ID card banaiyí, tuáñrar théngottu maf sai. Zodi ID card banaiyós, toó dhakibo Bormaiya. 10 tala bildingor malik, toó hobo de Bormaiya. Hóde BMW gari sóri, toó hobo de Bormaiya. 10cán CNG asé, sairgán bas asé, toó hobo de Bormaiya. Hóde huzur R15 motorcycle asé, Pulsar asé, toó hobo de Bormaiya. Ó de huzur, añí hedmazi, toó hobo Bormaiya. Añí huzur geramor chairman, toó hobo Bormaiya chairman. Tui zoto goribi gor, Bormaiya bacá, Bormaiya bacá. E bacá ar no táikum, no táikum. Añáttu dec asé Arkan. Añár Arkanor zomine añáre dhak marer, añáre fottí din dhak marer. Añí manúic tákibar somoi nái. Añí bacá no, añáráttu dec asé, añáráttu dec asé, yián Rakhine brain no, Muslim brain, yián añárar dec. Hár dec? Hár dec? Añárar dec honnán? Boro basa, añárar dec honnán? Duibar hon, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? E hotágan dilor mazé biccá rakíyore, nizor dec diyan dhemake báfiyore, dec edde bidec ki jinis forók goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Bái, añáttu asé, añí yó tái fariyum Bangladecót, alhamdulillah. Háyat bór no, añár nati uddá tái faribó. Zodi nati óile Bangladece to muhábbot goré añáre, focásone muhábbot goré. Huzur, কই যাবেন? স্যার বাড়িতে। গেছিলেন কই মাহফিলে? হুজুর, আত্তির হয়েছেন কেন? স্যার, দূরে গেছিলাম, একদম ক্যাম্প 20। তাই নাকি? হুজুর, গাড়ি পাবেন? ইনশাল্লাহ পামু। স্যার, দোয়া করবেন। অসুবিধা নাই। তখন একজন হদ্দে বড় স্যার, স্যার কি বলেন? বড় স্যার হদ্দে, হুজুর কি করেন? আমি মসজিদে নামাজ পড়াই, মাঝে মাঝে কোরআনের কথা বলি ময়দানে, উম্মতর ফিকির করি। ওই যে মাঝে মাঝে মানে জেহাদে বয়ান করি হুজুর, এই যে হুজুরের বয়ান, হুজুরের জেহাদ, অসুবিধা নাই হুজুর, আপনি যে একজন আলেম, কোরআনের কথা বলেন, আপনি তো আমাদেরই ইমাম, রোহিঙ্গা হোক না বাঙালি হোক, এটা প্রশাসনেরও ইমাম। হুজুর, অসুবিধা নাই, উঠেন, তুলিওরে জাগা বরাবর বানাই দিন। সুবহানাল্লাহ বলেন। প্রশাসনে আলেমরে সম্মান করে না ন করে? হুজুর, দোয়া করবেন, কিচ্ছু দেওয়া লাগবে না, একটু দোয়া করবেন। রোহিঙ্গা দোয়া কবুল হবে, হুজুর মজলুম। সালাসাতু দাওয়াতিন মুস্তাজাবাতুন লা শাক্কা ফিহিন্না, তিন্ন মাইনষর দোয়া পর্দা ছাড়া কবুল অইবো, রসুলে hoiye. Hér ভিতরে একজন অইলদে ওয়া দাওয়াতুল মাজলুম, মজলুমর দোয়া। হুজুর, দোয়া করবেন। হে হিসাবে প্রশাসনে দোয়া চা, প্রশাসনে কি চা? পুলিশে হ, হুজুর, দোয়া করবেন আমার জন্য, আমার আব্বা নাই। গত মাসে আব্বা ছিল, আম্মাও ছিল। আম্মা মারা গেছে হুজুর, আব্বা মারা গেছে 3 বছর আগে। আমার আম্মা মারা গেছে 2 মাস আগে। হুজুর, আগে ফোন দিলে আমার আম্মা রিসিভ করতো, আমার আম্মা রিসিভ করতো, "বাবা কেমন আছেন? তুই তো কক্সবাজারে আছে বাবা, তুই তো কক্সবাজারে আছিস, কক্সবাজার একদম শেষ দিকে বর্ডার, আরকানের বর্ডার। বাবা কেমন আছস? খাইছস নি?" "আম্মা খাইছি, ভালো আছি।" "ডিউটিতে?" আম্মু, আম্মু ডিউটিতে, এখন ঘুমাবো। শরীর কেমন আছে বাবা? ফুসার লইতো, হুজুর, এখন আম্মা নাই, আম্মা মারা গেছে 1 মাস, আমার ফোন কেউ রিসিভ করে না, বউ রিসিভ করে, আমার স্ত্রী রিসিভ করে, আমার বইনে রিসিভ করে, আমার হালা রিসিভ করে, আম্মার মোবাইল বন্ধ, আম্মার মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আমার আম্মায়ও নাই, আব্বায়ও নাই, ঢাকা যামু, কি জন্য যামু, কারে দেখতে যামু? হুজুর, আমি যদি বাড়ি যাই, আমি যদি কক্সবাজার থেকে গাড়ি যাই, যেদিন আম্মারে ফোন দিতাম, সেদিন আম্মা, আমার আম্মা পুরা রাত ঘুমাইতো না, আমার জন্য বসি থাকতো দরজায়, গেইটে, আমার বাবা আসবো, ঘুমাইতো না, আমার জন্য খানা রেডি, আমার জন্য রাস্তা রেডি, আমার জন্য গরম পানি রেডি, আমারে বুকে আঞ্জাই ধরি কাঁদাকাঁদি করতো, আমারে চুম্মা দিতো। ও হুজুর, মাওলানা ইমাম হোসেন ভাই, আমার আব্বায়ও নাই, আম্মায়ও নাই, আমার বাড়ি ঢাকা গাজীপুর। এখন আমার যাইতে মন চায় না। কেন স্যার? ও হুজুর, যারে দেখার জন্য যাইতাম, তে দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, কে আমার জন্য দোয়া করবে? হুজুর, আমার আম্মা নাই, আব্বায়ও নাই, যে বুঝে দুঃখ সুখ, যে দোয়া করে, যারে লাত্তি দিলে, যারে টেকা না দিলে, যারে কিচ্ছু না দিলে, ভুকা রাখিলে, তারপরে দোয়া করে, আমার বাবারে বাঁচাও আল্লাহ। তারপরেও আমার সন্তানরে বাঁচা, আমার সন্তান police, army, BDR, ও আল্লাহ, বিপদ থেকে হেফাজত করেন, অ্যাক্সিডেন্ট থেকে, শত্রু থেকে হেফাজত করেন। হুজুর, আজকে 2 মাস পার হইয়া গেছে, আমার দরজা বন্ধ, দুয়ার দরজা বন্ধ, আমার মা রিসিভ করে না, ফোন দিলে রিসিভ করে স্ত্রী সন্তান। বোন, আমার আম্মার মোবাইল বন্ধ, মোবাইল বন্ধ। হুজুর, আপনারা যারা রোহিঙ্গা ক্যাম্পে আছে, তাদেরকে বলি, একটু দোয়া করবেন প্রশাসনের জন্য, আব্বা আম্মার জন্য। আল্লাহ, যাদের মা বাপ নাই, প্রশাসন, সেনাবাহিনী, police, BDR, RAB, নৌবাহিনী, যত বাহিনী, বিমান বাহিনী, যত প্রশাসনত চাকরি করে দেশে বিদেশে, যাদের মা বাপ দুনিয়ার থেকে বিদায় নিছে, তাদের কবরকে জন্নতুল ফেরদৌস বানাইয়া দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। ও আল্লাহ, প্রশাসনের মা বাপ, যাদের আব্বা আম্মা আত্মীয় যারা কবরবাসী হইয়া গেছে, তাদেরকে মাফ করি দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আরেকবার বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা প্রশাসনে আছে, প্রশাসনের দায়িত্ব আছে, তাদের মা বাপ, আত্মীয় স্বজন যারা বাঁচি আছে, তাদেরকে হায়াতে তৈয়বা দান করেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। আঁরাত্তুন সবসময় হাস গরি রোহিঙ্গা, হেস্তানীয় ভাই, হেস্তানীয় বোন, বাংলাদেশের জনগণ, তাদেরকে আল্লাহ হযরত বেলালের মতন কবুল করে, তাদেরকে মাফ করে দেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। যারা আমাদেরকে হেসান করছে, রোহিঙ্গা মজলুমকে হেসান করছে, সাহারা দিছে, জানে মালে নুসরত করছে, আজকে 9 বছর, এর আগের থেকে অনেক বছর আগে আরো রোহিঙ্গা বাংলাদেশে আছে, কিন্তু মেয়ের জামাইর মতন বুকে আঞ্জাই ধইরা, বুকে রাইখা, বুকে চাবাইয়া, মহব্বত কইরা, দয়ার নজর দে বাংলাদেশর জনগণ, প্রশাসনে রোহিঙ্গা মুসলমানকে জাগা দিছে, জানে মালে নুসরত করে, ও আল্লাহ, তাদেরকে আসমান থেকে নুসরত করেন। বলেন আল্লাহুম্মা আমিন। এক্কা দুরূদ শরীফ পড়ি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bái, hás gorí koborot ki fusár no loibo? Haró fua, haró nati, moloi sáb, mastor sáb, dhaktor sáb, hon guruf, komandar, fusár loibo né? Fusár loibo de iman asé né? Ki fusár loibo de? Prothom sual, man rabbuk? Yiánor ortó óilde, añárar uggwá ustad, ziba Hanif sáb huzur rahmatullah alaih, huzurottu Buhári Córif foijjí, ziba Ruáingga bácar kitab leikké. Huzure hoó, e hotágan hobbar hoiyé de aibónni, híanor maáni goittó de, yián maáni tor imanor kaáttán bair gor. Imanor kaáttán bair gor, tui ki munafek, tui ki sóitto musolman, náki Rosulor ummot, náki honó kessú, hát torika nai, sóit kaát bair gor. Zodi sóitto kaát bair gore, hétunor modde al kobru rauzatun min riyazil jannah. Subhanallah bolen, kobor jonnotor bagan. Zodi kaát bezal ó, au hufratun min hufarin nar, au kama qalan nabi alaihis salatu wassalam. Tor kobor ki ói zaibo? Jahannamor gara. Fottí din dhak mare kobore, "Ana baitul wahda, ana baitud dud, aññí lokfugor gór, aññí eka gór, eçé honó bondú nai, taketa no solé." Ó musolman, ó insán zati ól, zará zominor uore asó, eçé aá foribó, yián monot gor. Hondin abi security nai. Kullu nafsin zaikatul maut. Kintu beggúnor ki asé? Beggúnor mout asé. Aibar serial asé, zaibar serial. Aibar serial asé, zaibar serial. Nati mara giyé, dada kulot loi jonaza foijjé. Fua mara giyé, bafe jonaza foijjé. Asé né nai? Sattor mara giyé, ustade jonaza forer. Hé hísabe har age hone moribo, biccác nai. Yá Hozorot Usman roziyallahu anhu hañdito de, ze Rosule hoói giyé de, ó ze, ó adoror bibi Aisha roziyallahu anha, ó Fatema roziyallahu anha, tuáñrar iman tuáñra banai loiyó, añáráre acá no goijjó. Hé hísabe koboror mazé ezzonor bade ezzon solibó né? Solibó né? No solibó. Aijja ó to maa boine, en ekdin cómoi aibó zedin añár hamful, hoór, hamful kúli loi ar zonor hanot óibo, siyol ar zonor golat óibo, háru ar zonor átot óibo, anti ar zonor olot óibo, añár nottul ar zonor nakot óibo, añár fetir hoór ar zonor gat óibo. Añár kessú nai, sada ekkán, hoór sada ami hoór, fañssán, toó no faillé tinnán, iín loiyóre añáre koborot dibo, héçe honíkka hobor loito no zaibo, cúddor fua sóon bazaibo, zamaiye biya goríbo, afon kiyó nai, hoóde udur koboror afon, mattor Allah, subhanallah bole. Allaré razi goró, hár razi goró? Mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi ta'ala khairun lahu min zawjatin saliha. Aw kama qalan nabiyyu alayhis salatu wassalam. Rosule hoó diyé, ute beci zomidar, ze duniyat táke koboror saman zuraiye, bouwa dindar. Subhanallah bolen. Al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ute óilde buddiman, huciyar, salak, ze duniyar háyatot koboror saman zura félaiye, iman loi duniyat táki, alhamdulillah bole. Ite óilde buddiman. Hé hísabe bái, añára aijja óite duniyar lalos bad di. Kiyór lalos? Kiyór lalos? Duniyar lalos. Añár mouzu óilde kobor. Foila ki hoiyé diya? Kobor. Hé hísabe koborot za foribó de óile ki toiyar gora foribó? Ki laibo? Iman. Ki laibo? Añí uggwá hádis hoiyí duwa, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Hozorot Abu Zar roziyallahu anhu, ibá boro sahaba. Ibáye rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya Rosulallah, ayyul afzalu? Honnán beci afzol? Ayyul amali afzalu? Hon amollan beci afzol? Arek hádisor mazé Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, héçe hoiyé de, ayyul amali ahabbu ilallah? Hon amollan beci bála Allar hañsé? Duwa hádis, dinúwa Buhári Córifor. Yíanor mazé hoiyé de Rosule, imanun billah wa jihadun fi sabili. Hádis ibát hoiyé de Hozorot Abu Zar zibá rowayat goijjé, ek lomboror mazé iman, yáttu dami sombot nai, dui lomboror mazé Allar hañsé beci dami, zibá jihadolla bair ó. Alhamdulillah bolen. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Ek lombor iman, dui lombor jihad. Hon amollan beci bála? Iman, jihad. Iman, jihad. Monot táibo to, Buhári Córifor hádis. Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu anhu rowayat goijjé, Rosulor hañsé sual goijjé, sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya Rosulallah, ayyul amali ahabbu ilallah? Hon amol Allar hañsé beci dami? Rosule juwab diyé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Fañs wokto nomaz fore, fañs wokto woktor nomaz fore, nomaz fori no de. Nombor dui, birrul walidain, maa bafore ehsán gore, biyadobi no gore. Nombor tin, al jihadu fi sabilillah. Dui, tin nomboror mazé, zibáye jihador mazé zetunor dhak mare, hétunor ready ó. Subhanallah bolen. Ar uggwá hádis, Buhári Córifor ibá yó. Hozorot Abdullah bin Abbas roziyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre sámne loi hoiyé, keén hoiyé? Wa izastunfirtum, tuáñráre zettót mazé jihade dhak mare, jihador moidanottú dhak mare, fanfiru, fissá ikká ikká ar no fijjó, diba de dur. Subhanallah bolen. Hétunot bair ó, hétunot bair ó, zetunot moidanottú dhak de, hétunot bair ó. Hoiyé hone? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor ar uggwá hádis, Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhu. Hádis ibá bornona goijjé Hozorote Abu Huraira, boro sahaba, hádisor muhaddes. Híbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasatun haqqun alallahi aunuhum. Tinnwá maincór uore ze modot gorón nan, tin bektir uore modot gorón nan Allar zimma, Allah wada goijjé. Héçe ek lombor, al jihadu fi sabilillah. Ek lombor zará jihad goré, ek lombor zará Allaré razi goríbolla jihadolla baáir ó, Allah hoódde tarár zimma, tuáñráre gutá no diyó, taráre mal hoçé, fal hoçé, falana dosór in no hoiyó, tarár malor zimma. Alhamdulillah bolo. Tarár malor zimma hon? Malor zimma hon? Hoódde huzur, hoódde no iri. Moulovi ókkole ende hoó, gan ekkán asé. Hoódde mal aibó niya, aibar somot de ki giyán nila? Ó 17 salor musolman, onoráre hoóidde, telbala bana nila. Ebe no famo ki bolla? Fúnon na, onorá maik ikká nai. Fúnon na, onorá ikká, onorá fúnon na, ze biyadobi no goríba diri. Telbala nila di battúl asé. Yó mone hoilé uggwá Allah Allah uggwá, mone hoilé ibá gaza kuruk. Hono ain nai. Añí hono insa gorí hoóidde no. Híba mone hoilé zen loibo uggwá tuañ goró goríbo. Dóñr zomidar óile át tuli faribá, telbala nila di tará. Asó? Bacanno? Hofuza? Cíyabor cóbar nila? Rosir muda? Gunor muda? Telor botol? No botol ba? Soilor bosta? Hé? Sabon? Dimor balti? Ainno né? Cempu? Ainno né? Fanir thengi diye din? Ainno né? Kessú nuano háiye de eçé zol. Cíyale hoódde ekká fua, añátte hoódde ú. Bage hoódde, beggín eçé. Bagore duñrai, cíyalore duñrai. Buijjó né? Zeçé icca no gole, héçe AC bas golai fare, hospital di fare, rud banai fare, diba na? Feroinna hoódde ham hone goilló? E rasta, ín it thóro faile Musa, injiniyar hon tuáñre, ó tar sira, injiniyar hon no hone faros? Allah hoódde, Musa bóle hoódde, yara guttu Feroinna wa, sówa aiccé de wa. Musar gucthí zuún accíl bóle, Musa alaihissalamor zuún murut accíl, ziín iman ainné, hítara bóle añára Ruáingar dóil théra mikká. Guccá tuáñra no óiba né bazi, massai. Keén théra de hoibar né, zor eri, hoódde eri bazi, ítara ende bua aiccé dun der, tuáñra kiyólla moror goi de héçe, Bormar mazé zai. Hín Mogottú loi faribó niya dec, no hoó? Nuwá sófor óde de, foila hátarot za. Kuranor diye biccác no goré. Hom faáti hoitám ya. Bazi ól, ham inka goró, Kuranot toi dóro Allah. Onora Kuran no mano de ítara tulose. Hé hísabe. Kuran no mano de ítara hon no fare né. Hom bagi. Ítara Kuran no mane. Tuáñra no dóro né. Tuáñra Mog bagi hoiyé de no abar saiyó. Añí age hoiyí. Kuran no mane de ítara hon tará. Nor gorí ki no hoga, hon tará. Zará Kuran mane ítara mujahed. Zará Kuran mane ítara mujahed. Jihador biccác goré musolman. Namazor biccác goré musolman. Allah modot goríbo biccác goré musolman. Allah keéngorí dibo biccác no goré, thímo naingar gucthíye. Hé no né? Ei thaime ze. Toi añára beggín musolman no né? Hone abar Mog bagittú keéngorí loibo hoiba né? Buzá giyé de íte Mog gabir fuare saima háiye. Ek fata táiye de, noóile íte hamba dha hotá ín kiyólla hoó. Hédin nai bóle dudor bolle saima loi diye, tuáñra háiye bolla. Bái, hamín no goijjá, háile háiyo na, tuáñra ítaré zun hoiyó. Añí onoráre ekká udahoron di. Uggúa undur, uggúa beng, uggúa undur. Beng táke de fanit, undur táke de. Undur fuanar uore táke. Hoçé táke? Salot meçit undur hañsuri no fare. Undur hoçé zai fare? Fanit dhub mari de fare né? No fare. Fanit tolle uddúa eçé sura Yasin fore, dóre. Hé hísabe undur fanit zai fare, beng diniyan gorí fare. Beng diniyan gorí fare. Hoóde huzur beng haddón, beng Ruáingga musolmanor de. Hoóde huzur no buzílam, Ruáingga musolman ó hon Bangali ó, abar hon Ruáingga ói fare. Rudot zaile hoóde añí Bangali. Tatta da cúddo baca óibo. Yar fore kemmot aile hoóde huzur añí Mondu fara no fara. Yá, yá, benge hoón ham gorí fare, fanit zai fare, fuanat ki gorí fare? Azan de de fuana namaz fore de hoçé. Fani bútore bengar ham. Ehón bengale undur zale bóle, muá mikká foitte foitte undur zakka tura tura fani háite za forot, héçe bengale muhábbot fori giyói. Ki ói giyói? Bálobaca óiye dua. No óiyo? Namaz kare? No óiyo? Onora goró no hono? Hamín no goijjé, toba gorí féla. Afa keén asó? Afa ubaré dese na sala? Salam dile hoón suwab? Onora honodin no hoó, motto fudutta no hoó. Salam dile hoón suwab? Salam dile hoón suwab? 90 an suwab. Abar hoó, hoón suwab? Taltu bonore dile hoón suwab? He, 90. Ó, kualor duk, háre buzai de tuáñra. Háre buzai de, háre afsus. Tuáñrattú estekfar fora foribó abar. Estekfar fori, ete bezar goi falla ratur. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Háram no zai? No, ere zurani are ekkena maze maze hoi duwa. Hé hísabe salam háre dito hoiyé de? Bouwore. Háre? Bouwore salam dile suwab. Diba to? Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Bái, ki hoiyé de? Undur jal ói Bengale ki hoiyé? Muhabbot óiye, somporko óiye, bondutto óiye, no? Te geramor maincór loi Ruáingga loi no niki? Ó, bout gerami maincé Ruáinggare muhabbot gorí, ki de? Melar maze dawot de, ze hono bifotot asan gorí. Abar, abar undur jal no ni zai goi. Hoçé musolman, hoçé un, hodún haiwan zati. Yián buzai de, mon óile dec forok óileyo ki gore? Gerami maincé zeddúr muhabbot gore, zodi ossé gerami hestani Bangladecor ziín asé, tará zodi Ruáingga musolmanore zodi ehóno zodi no raikkó meng óile, focacon uddá rai faribó né? Focacone soi gorí fara di gai dibo né? No dibo. Kiyá? Hestaniyo maincór ehsán asé né nai? Sob somoi fañs wokto namazot Bangladecor zonogonolla, focacónolla, zominolla ki goriba? Koborolla dua goriba. Hé hísabe undur jal de Bengale ki óiye? Bondú óiye. Ehón Bengattú bóle undur jalla feth tulle duri óiye. Bondú, hóbor tóbor ki asé? Dán hodún golai faijjó gato? Háre hoó de, ekka ekka dán bol loi bóle. Hoó de bondú, hoó de 1.5 kezi aní goi gatot. Fusár lowa. Hoó de agor dóri asé né? Hoó de gas zoçór de aijja 2-3 din ór. Hoó de undur jal háre buzá de? Bengare. Keén goittám ehón? Háre lottariyo. Eçé aró dun zat asé de ítara bari mare. Noóile hoor mare, háf fudun na, bengore dura. Tó undur jal hoó de, eçé hañsi ola asé de, lottari dura bari mare. Ehón añáre cánti de nai. Hé hísabe tará benga de, undur jal bóle gudar farot boi. Foóror farot bóle muhabbotor hotá tará hoó, benge hoó de biya goijjíl, híin hoó, undur jal hoçé hoçé muhabbot goijjíl, háre buzá? Ale anno de huzur tará. E Bengale bout din óiye bálobaca soler. Bengattú feth furile háre saite aiyé? Undur jattú feth furile háre zani fare? Hotá buzón né, hono onora? Bengattú muhabbot feth furile undur jare saite aiyé. Bondú, keén asó? Kintu undur jattú feth furile háre zani fare? Hoó de bondú, enke saito no zoiya. A bái. Tuáñttú de din yián asé ham pawar. Tui fanit tái faro, fuanot. Añáttu feth furile zodi dhub mari, ere duro bismillah sára mora bade hono kessú nai. E bondú, añár niyot no bái, fanit lamile tuáñlla kúb fure, farot ai aiyóre, estekfar fori fori boi tái de. Ere zaibar rasta nai. Fanit zaibar. Hoó de ki goittám? Hoó de bondú, ekkán ham goríye na. Hoó de ki? Hoó de añí ekkán buddí goijjí ki, añí loi tuñí loi uggúa mobail lombor telifón gorí. Ki gorí? Hoó de añáráre de duar marketot zaile de duñraibó. Bengare de undur jare zodi marketot loi hotá. Gura fuaindótte fiça no dibo. Añáráre tok de tas mobail dibo, buta mobail to besibo na. To bondú, ei hísabe zodi añáráre marketot zone mobail no besibo, to ki gora za? Hoó de ekkán ham gorí. Undur jai hoó de añár girós zibá asé, hítar mazé findar fuñta asé, beci cúndor cúndor. Dañço, hóliba ham goré bóle. Fuñta ekkán loi aiccé lamba, ek kuaror mazé mail 2 mail zaibo. Dóri hontú loi aiccé de undur ja, haçiyoré zut gorí loi aiccé. Hoó de bondú, yián loi mobail bani. Hoó de no buzílam. Ekkán bengar théngot bainné, ar matá bainné har théngot, undur jar théngot mobail goríbo de. Ke ítara marketot ki no dibo? Accá, bengare mobail besibo ni? Hé hísabe ítara uggúa foramorco goríyore mobail banaiyé de, ekkán fuñta matá undur jar théngot, ar ekkán bengar théngot. Giyói benga. Undur jattú zehón feth fure, than uggúa de. Benga hóbor fa, bondú dhake, miss call dilo diya. Bondúye, añí zagói bóle, bondú ki hóbor, dhaikko niki? Hoó de, dui tin bar no than dilam de. Hoó de no bondú, ekka gúmot accílam. Añí ere bóle muhabbotor hotá tará hoi, abar hoçé lami zagói. Bengar gá benga zagói, bálobacar hotá ziyán hoó fore, hín tin hoi zagói. Toi yar fore abar zodi bengattú feth furile, than mara no fore, uçí aiyé. Hone aái fare? Benga fuanot aiyóre bondúre talac goríyore hotá tará hoi, gañtot aiyóre bondú, héngole niyole. Hotá tará hoiyóre 10 minit 1 gonthá hoi zagói. Kintu undur jattú feth furile, Rosule thaim mare, benga hóbor fa de bondú miss call diye. Ze uçí aiyé, bondú, ki hóbor? Óde dhakkílam dé, gaga gonnolár. Roittor gorom bicí hóraf. Abostá thík nái. Te hotá tará hoó. Kintu unduijjattú fet furile Rosule dham mare, benga aái zagói. Bengattú fet furile than diya no fore, benga hoçé aái fare? Unduijja fanit zai no fare de than de, benga aái fare. Héen goitté goitté soler, soler hom mace. Yián kissá hoiddé no, aibói abar. Añí kiyólla hoiddé fúno. Aite aite hom mac baade sil uggúa bóle, hoddinor uaicca, sóru zoraikké de bóle, iftari loi kessú no far. Hone, sile, sile. Silor ham óilde, kura kuñri kurar dó niza goijjé dóri no dó. Ehón agagura duñrer, haró kurar só bari fisá asé. Dor hoiccá mikká uggúa tuar de, eçe sar de, en babe speed-e zar, jet biman daban, unduijja. Dor hoiccá mikká óiba dán háite háite bóle, nda arai faba foijjonto óibo andaze. Muta mikká óiye. Sile kiyal goijjé, silottú bóle CC camera asé. Hare kiyal goijjé? Unduijja ailba duñrer dere dhari maijjé de Mizrail. Dóijje gordan asé engoriya. Hare? Unduijjare. Héçe hétun unduijjare kolima cáhadot foribo de doc bóle hodar. Tal di sile mari bottor hoikká tuli félaiye. Zetó tuli félaiye, tular maze zetó tule, rosí bañdá halloi, kiyólla zane, bengaye uçér. Benga hoódde aziya bondúttu zorur, dhoóñr bifot óiye engori ke tane. Bondúttu, benga bóle hasóri kúlla far, uçí aái no torer, theng uá gorí félaiye benga. Ek baba aite aite, laásottún, be unduijjare ek kuarot, ek kuarot 1200 fut mail tuli félaiye. 1200 fut tuli félaiye hone. Sile or mikká unduijjare dóra. En babe giyé bengaye dhule. Benga hoçé? Rosí fura giyé ebar benga súribar rasta asé né? Asé né? Unduijjare nizai gasór dhél uggúat boi zut gorí há. Unduijja to mora, unduijja dóijje diya mori no zagói. Silor dóra bicí hóraf. Mora. Théng bóle hoóit dito sailé lami zaito sa. Há, íbar foran asé niki? Saádde no, íbar loreka, hémmikke saádde rosí. Sile ki saiye? Hémmikka saádde rosí, rosí saádde unduijjar théng loi bana. Ehón rosír hémmikka, rosí than di saiye. Ki obosta sai? Honó cúnar ufa asé né? Tani saite saite dhaka aiyé de dhoóñr uggúa bengamu. Iba buijjó né, fouror sobapoti bóli iba. Dóri aste aste tani hoçé loi aiccé. Híbar iyanne unduijjare zut gorí háiba de bengare hoódde, toré aiyér de hailla iftari gorá foijjó. Hare? Unduijjare de céc gorí félaiye, bengare hoçé lottá iya. No mato ká? Unduijjare hái félaiye, hare lottá iya? Hare lottá iya? Dhoóñr gorí hoó, hare lottá iya? Benga zodi bengar hosúri náki unduijjar hosúri? Bengar. Har hosúri? Bengattú buddí gorón accíl de. Benga zehétu fúañrat ó zai fare, fanit ó zai fare. Hé hísabe buddí gorón accíl de, unduijja táke de fúañrat. Aññí loi híte loi bondúttu aññí no, híte uggúa zat, aññí uggúa zat. Monot asé né? Aññí uggúa bengor zat, zat alada. Aiccá, bengoré unduijja zer fua dibo né honódin? Ó bade no buzé ká tará? Héen goillé háñc ká bade aññí forot ói di. Aiccá, unduijjare bengor fualla boni zaibo? Honódin zaibo? Aiccá, ciyale honódin, ciyale honódin bag loi biya dala goribo? Goribo né? Fale asár no maribo ciyalore? Hé hísabe zat forok, ki forok? Zat forok. Yá yó, un bengattú buddí gorón accíl de, ibá há zat no, bondú óiliyo, kintu eddúr bondúttu no gorón accíl, ze bondú gorí ekko rosí loi baindé. Ki loi baindé? Bondúttu goillé rosí no banon accíl, zat forok, kintu bondú mone gorí biccác goríyore, unduijja loi bondúttu goijjé, laásottú bengattú hoçé zagói goijjé? Har galot? Har galot? Aziya silor galor mazé benga giyói, laásottú bengare basi to diye. Diye hotó din? 2 din. Yar fore hoódde beci búk laiggé, toré loiyóre aijja iftar. Sile hoódde yá, toré loi cúru. E dibo né? E dibo né? Aiccá, benge zodi ref loi za, sile manibo né? Manibo né? Taré loi cúru goré. Taré loi? Yá Allah subhanahu wa taala bolen, ebar aiyó, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Sura Bakara 120 nombor ayat, 120 nombor ayat. Ó kolimawala Ruáingga bái, añí onorare ekkán hotá buzái. Yá yó, beng loi zendilla undur zaloi, bondú tái gole, bengor zoriya, unduror zoriya, bengottú har galot za foijjé? Har feçot? Maf diyére no de. Yá yó, honodino, ó kolimawala musolman, zedún foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yá yó, zodi tui kolimawala musolman, Mog bagir, Timon Aingar guccí, Miun Aingar guccí, ín beggún beiman, Kuranor ducmon, Rosulor ducmon, imanor ducmon, hádisor ducmon, Islamor ducmon, Modinawalar ducmon. Hé hísabe Abu Bakror ducmon, Umaror ducmon, Usmanor ducmon, roziyallahu ajmain, tarar ducmon, Kuranor ducmon, kolimar ducmon, tarar hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Timon Aingar fañdot dóri, Miun Aingar fañdot dóri, tara Mogor zator fañdot dóri, tadar loi bondutto no goris, rosi no bañdis. Ki no bañdis? Bondutto gor gom no, tar taforor hísabe ki gor? Bondutto gor direct, ek kuaror mazé tare dilor hotá beggín kúli no hois. Dilor hotá kúli no hois. Hon zagar mazé mujahed asé, hon zagar mazé kolimawala báiyain asé, hon zagar mazé ham gorer, hon zagar mehénnot gorer, hon zagar mazé training der, hon zagar mazé kolimawala mujahed, kolimawala bái, hon farot, hon zagat, yiánore zodi kúli hoó, tarar loi zodi afon kuwalot, Bengale undur zole hásil goijjó faribo. Ar din, e beimanor zedin fet háli ói zaiboi, ruh hóraf ói zaiboi, hédin toré loi fatiya goraibo. Hédin óde óde, zoto afon ók na keno, óde óde toré loi ki gorí dibo? Fatiya gorai dibo. Honodino Moge honodin afon no buzibi. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yohudi Nasara, Mog zati afon no buzis, no buzis, afon no óibo, ín honodin no óibo, óibo zodi tarar fuare tal dos, dormo falon goros. Hé hísabe añár waz san zodi video gan onora fo, ó báiyain ól, zara decót bidecót, hás gorí zara Arkanot asó, tuáñra táko baza nai, táa forer, tuáñra tarar loi gom táa foribo, táko, kintu kolimawala musolmanor hotá tarare no hoiba, share no goriba, mujahed báiyaindor hotá share no goriba, dilor hotá kúli no hoiba, hodú huzur no hoile mare Bangladecót aizoi. Osubida nai, tarforeyó añár duara ar uggwá kolimawala báiye boine hoctó no fafan, hijrot gor. Tarforeyó tar loi gom kuwalaiyóre ar uggwá kolimawala báiyaindore hoctó dibi, en ekdin cómoi aibo, toreyó gili felaibo. Imano hárabi, gayo hárabi. Buzí faijjó tó ya? Allah añárare hé hísabe nizor báiyor hotá ar uggwá ducmonoré share no goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe arekkán hotá hoi. Añí sob somoi hoi, duwa bak, howa bak. Yián añí fottí zagatte hotágan beggúnottú lage. Yián kitabor góthona, Urdu kitabor mazé asé, alemottú fusár loiyó, fusár luwanor uore mottobor mazé foijjé dé, Urdu tefsir cóti uddá fora ekkuarot. Zodi foribar cómot tákile. Bout maiyafuainde foijjé dé tai Urdu kitab, tarattú fusár loiyó. Asé, uzuror dháke, duwa bak, duwa, ek cirwar cita, héilla ekkán kissá asé. Héçe leká asé, ایک شیرور چیتے نے متفق ہو کر بڑی کوشش کر کے دور دور کی بات ایک ہرن کا بچہ شکار کیا۔ Yián kissár mouzu. Duwa bake foramorco goijjé, bondú, hóde cítolla bicí, duriya zari bari búk laiggé. Hóde ki gorá za? Hóde bondú, órin mate. Hóde uggúa faile dui sair din etekaf boi hái fariyum. Hóde niki? Hóde tóile ham gorí, hóde tinizon cíyar ówa foribó. Tinizon ki ówa foribó? Ezzone no fariyum. Kiyá, óringor dura bicí háraf. Hén hoibar thík asé, ezzon e farottú giyé, ar ezzon e farottú giyé. Entú durani ebar hórin hoikká dur diyé. Uttor mikkáttu durani ebar doón mikká dur diyé, héçe agottú bak uba aiccé, diyé mari laha, dóri felaiyé hare? Bak dinuwa cíyar gorí, dinuwa zat. Bak dinuwa zat uggúa. Foramuccó goríyoré, tará dinizon ek zutti óibar, ek bong óibar, ki dóri faijjé? Horin. Horinoré dóri dórar mazé mari félaiye. Bagor dóra beci hóraf. Aníyoré borak gorér. Holiza hoówa, hoilla hoówa, onorár ikká kurár tháin tinnán né sairgán? Ó, éilla thík asé. Accá, thík asé. Kiyá? Eçé tobligor zate eçé hodúne zikir ó goré. Subhánallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Uçá Allah thénga rakíc. Iín tobligor ham né? Hé, subhánallah bútore abar kurár thénga gorílo. Uçá báire Allah hoilla rakíc. Iín Abid sábor ham né? Abid sábor ham óilde nahái habor. Zimmadaror ham, zimmadaror ham, nize nahái, ar zonoré habon. Ekram mani nize nahái habon, faille insáf gorí hon. Allah buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ehón holiza óilde ekkán, ehón baiggá hoódde bondú aññí háiyum. Hoódde kiyá? Toré aññí mocuwara diyí de noné, horin ibá hoçé fati, aññí dahá diyí, horin faiyí. Hoódde faiyí thík asé, aññí mocuwara diyí. Hétolla aiyum, tui mocuwara diyós kintu dóijji de aññí. Ze bágattú aññí fal maijjí, théng thung erai giyói, añár así giyói, rokto zóre, hoilla aññí háiyum. Hóde no aññí háiyum. E bak dinuwa diyé maramari. Kiyólla? Kiyólla? Holizalla ite hoódde aiyum, ite hoódde aiyum. Maramari di noke de, date, hoóri, nok loi, dat loi, date gale hoóijje, nok bicí lamba inor. Hoóri, óriyoré, mari, siri, fári, bagor maramari cóñço bóle boro óibo. Bana kurai kurai rata kurai hoijja dile rokto bair ó. Hoóriyoré kuara loi fori táikke. Ere uçíbar ar kira? Uçíbar kira? Héçe zodi 10 insán zari de duñraibar, céilla uggúa bóle, hé dunor mazé Ayatul Kursi fori fori boi táikke gastala. Allah basa. Allah, ó Allah, tui sailé faros, itarar maramari zodi horo, aññí faiyum bála. Céilla ar kamale foille. Kiyá céilla duaye maze maze kobul ó. Hoi fare né tuáñra? Hoóde huzur keéngorí céilla dua goré. Zodi céilla dua kobul no óito, imam sáfor góror kuñir gura keéngorí lottáito. Hédin na dahari, añárar mosjidor imam sáfor sómmai kuñir gura niyó. Toi céilla Allah razi asé de no? Bái, aññí ekká muhábbot gorí hoiyí de ba. Ekká kiyá zurani nuwai faniri. Beci deri no óibo incállah. Hé hísabe céilla hoçé sai táikke. Céilla hontú táikke bage bage maramari diyé horin hoçé? Aññí dahái. Cúndor gorí. Botol hoçé giyé? Huzur ekká aññí no dei, uda, uda asé. Ibáyo bag, ibáyo bag. Dini zone maramari diyé de, horin maze, horin maze, ibáyo bag. Dini zone foriyóre úñcar. Eçé ar honó obosta nai. Sai táikke kintu, ki táikke? Adá boro no giyé dua, manúic uggúattu beci matá gúrar gazur uththé. Hóde bái na melat zabi né, durus kura dibo bóle, tui za. Accá, ita to matá gúrar gazur uththé, itare durus kura óile gom laibo né? Na matá gá gom laibo né? Itara maramari de óran ói giyói, héçe horin torin ar gom laibo né? Fori giyói, céilla bóle, accá, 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 aijja dóijje ebar. Enguri dóijje, geñi dóijje hare? Horinore, bag dinuwa sai táikke. Bag dinuwa sai táikke, horin nuare nizar goi. Horin nuare, dini zone enguri enguri sar bóliya, ciyalor uzu. Ciyalor to osubida nai, tuáñra gúm zo. Ar hama gori. Ciyal otte, ciyal manúic cóñço de buddí beci. Buijjó né? E buddí háçaiyore, híba niyot goijjé, aile duñr dim. Bagor obosta buzíyore, bag dinuwa en babe ze maramari diyé, ciyal otte bag dinuwa no uçíbo. Ki no uçíbo? Aññí mazottu horinore nizagói buli hoi, zut gorí niyé, hoçé nizar de? Hoçé nizar de? Hái bolla, ciyalla nizar goi. Nizaiyore bóle, héçe zaiyore hoódde bondú hoçé faili, hoódde fualla akika din diba loi. Ciyale bóle fuar akika dite hare loi, horinore nizai. No, itarattu no akika nai, to hoódde dile dine fare ni, itarattu ki fuai fuai no. Añára de lodi tara bóle dibo diri. Ehón ciyale kiyé niyói? Horin. Hosúri ki ciyalor náki bagor? No mato ká? Horin ciyalor náki bagor? Mocuwara goijjé bage, maijjé de bage, duñijjé de bage, hocto goijjé de bage. Beggín gorí baade, mocuwara gorí baade, bibinno loti asór ottu duñrai baade, theng siri giyói, matár mazé agat óiye duñri, zatka mari, hocto gorí óre faárot tulamai moidanot ani, Lasottún maramari diyé holiza háiyum. E bage hoódde aññí háiyum, e bage hoódde aññí háiyum. Dini zone maramari di lasottún horinno háiye de ciyale. Hádde hone? Hosúri ciyalor né bagor? Dhoóñr gorí nohóka. Ciyalor né bagor? Bagor. Kiyá? Bag dini zone zodi borak gorí háito, noóile zodi eén hoito, "Bondú, tui há, aññí gussó hái." Eén hoito zodi milaminci gorí háito, maramari di eén hoito, fáçafaçi noóito, hoctó yó noóito, feṭó bórito, hoddín cúndor gorí gúm zai faitto, háiyoré, ciyallaye horin loón nofaito. Hosúri há. Dhoóñr gorí nohóka onora. Fisór gúne hondin hon óibo náki aré galali gorí ditará. Bazi kessú nohóka. Hosúri hár? Hosúri hár? Bagor. Yá yó. Ó kolima wala bái. Ó Rohingya musolman. Ó ARSA wala bái. ARSU wala bái, ó yaror bái, Islami mahazor bái, ARSAr kolima yó uggúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ARSUr kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Yaror kolima, yaror kolima. Honnúa, zibá nobi zon guruf, zibá boggoi, kolima honnúa, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, Islami mahazor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hé hísabe aró zedún guruf asé, añáttu nam nuaiyé, fottí gurufor kolima hoó. Aññí foijjí de íba, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, kolima yó uggúa, Buhári Córif ó uggúa, beggín uggúa, dec ó ekkán. Arkan hoó? Ekkán. Ó kolima wala bái, ARSAr telfal loi, ARSUr telfal, Islami mahazor telfal, yaror telfal, nobi zon gurufor telfal, telfal ó ek dhoilla, bañc ó ek dhoilla, racon ó 13 kezi, racon ó 13 kezi, tel botol ó ek dhoilla. Ó bái, dhata yó ek dhoilla, hóde huzur, itará dhata ali, itará dhata hala. Óne? Smart card ó ek dhoilla, gór ó ek dhoilla, zaga yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, bosta yó ek dhoilla, beggín ek dhoilla, sabon ek dhoilla. Ó kolima wala bái boin, beggín zodi ek dhoilla de, aziya zodi añára lasottún zodi maramari di, maramari di, maramari donnor honó karon asé né? Dec hoó? Arkan hoó? Dhoóñr gorí hoó? Arkan, Asidong, Busidong, yar fore Mongdu, Aikap, ziyán saitor mune, Rasidong mune, saitor mune, Mongdu mune, Busidong mune, sariwan Arkan, sariwan Arkan ekkán, beggín hoó? Ekkán. Ciyoktor, Mambarar musolman, Busidongor musolman, Ciyoktoror musolman, Rasidongor musolman, Mongdur musolman, Tombazaror musolman, Bolibazaror musolman, Cáhbazar, Foirabazar, fura inor musolman, añára loi forók asé né? Asé né? Nái. Héçe bútore ziín añára guruf así, noóile Ciyoktoror, noóile Mambarar, noóile Rasidongor, noóile Busidongor, noóile Mongdur, noóile Tombazaror, noóile Bolibazaror, e sair muner. Hó muner? ARSA, ARSU, Islami Mahaz, yare, ino aró guruf zedún asé, mune inor no? No mato ká? Eriya, noóile zaga forók, kessú Bangladecót, kessú oinno decót, kessú Dhaha, noóile oinno zagat, noóile kessú Kutufalong, kessú Baluháli, kessú Zadimura, zaga forók, kintu dec ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, Kuran ó uggúa, Buhári Córif uggúa, hé hísabe beggín zodi uggúa dóile, beggín zodi uggúa dóile, Rasidong musolman harar bái? Rosulor hádis, "Al muslimu ahul muslim." Musolman musolman bái, Kanadar musolman añár bái boin, Malaysiar, Malaysiar musolman, añár bái boin, Dhakar musolman, añár bái boin, Cengmadigor musolman, añár bái boin, Amerikar musolman, añár bái boin, New Zealand, Kanadar musolman, Australiar musolman, añár bái boin, Mog farar Dhaka asé, Mog farar bútore asé, musolmanor dóle, añár bái boin. Coktoror musolman, Rasidor, Mamara zedún asé, añárar bái boin, zodi bái boinor dóle, kolima muhara beggín zodi bái boinor dóle, tarare Rasidong, Busidongor mazé, Mongdur mazé, raite dine zulum gorer, zorai feler, dinot óile dóri niza, kessúre niza, zorai de, kessúre eri de. Cúddor maye sakki de, "Huzur, añár zer fua, añár fua uare dóri niyói, hoçé niyói hoói no fari, añár zamai uá añár muúntu horot di zora félai. Añár zamai uá añár muúntu horot loi, horot loi zora félai." Ekka ekka hoctó mane ki beci faibo? Añí deké fán, añáre sibi dóijje, horot loi zora félai, añár hoiccá fua uá dóri niyói, e foijjonto no aiyé, añár juan adá boccá gunore fiça di eri diye, juan gunore niyói. Juan zer fua, 12 bosór ottu óre zun accíl, íinore dóri niye, yar fore añár zer fua, nodin baade firi fai, "Ó zi, hoçé geli de?" Zer fua adá foróinna, laásottún zer fua íba sina, añáre daháiye, añí honó karone, añí ustadottú fusár loiyóre, saiyí de héen no, bidiyó kol di fariyum né, huzure hoódde fariba, héçe hoódde óile honó karone dahár, sailo, sakki ó fán. Saiyí de añáre daháibo de añáttu biccác no lage. Laásottún durot kol diyóre, añí táki de añáre kessú hotá hoibo, sina daháiye. Ekkená gorí dekkí de, sinare embabe engorí félaiye, zendilla kuñri kuraiye, hakor dhuá uçé. Zendilla kuñri kuraiye, feçó óite, sina óite, dhuma óite, ga ga gura hakor dhuá dór gorí félaiye. Ó kolimawala musolman, raitta óile Mog bagiye, añár zer fore ga uore hozon uçé añí hoói no fari. Héndilla, hé hísabe Rasidongor, Busidongor, Ciyoktor, Mamara, zeçé asé, tará zedún, Tombazar, Bolibazar, Mongdu, tarare zulum gore, tarár añárar maa boin né no? Tarár zun asé né añárar ki? Tarare zulum gore de maiyafua añárar ki? Boin. Hítarar maa, añárar maa. Tarár zer fuain, añárar boin. Tarár zer fua, añárar zer fua. Tarár in, añárar maa. Yián zodi no buzí de óile, Rosul hoódde Islam dabi no goris. Islam dabi no gorí musolman hoódde óile, aiccá, ekkán hotá buzó. Hítar háte beggínor zulum gore rati dine, fottí din dhak marer bidiyó bidor. No dehó? Hóborot no dehó? Hóborot no dehó? Bút dhubi mori zargói. Ontú aiyér, cáfor dhiya mora. Entú aiyér, dundime hasa mora. Entú aiyér, zadi mura mora. Kergua gattala bácer, hóde Ruáingga musolman. Ruáingga musolman, zoraiya, guli háiya, háça, drum foijja, e zulum goríyore rati dine Mogore adár banaiye tarare, tarare basaibar zimma har? Allah, thík asé. Accá, thík asé, tóile añí ekkán hotá hoi. Tóile tuáñrar górot oin dórile nizam mari táikko, baár golle tobbir soroba loi. Hé uçá oin kiyá no fiyor, hóde Allah oin niyaite aibo. Honodin Allah oin niyaite aiccíl asé né? Ela keén keén lagiya. Accá, Allah fire service laibo niki eçé? No mato ká? Cesta gorór har zimma? Cesta gorór har zimma? Bondar zimma. Tarare ek lombor cesta gorór na. Zin zulum gorér Arkanor bútore, tarare bason, tarare cesta gorór zimma Indiyar náki Ruáingga musolmanor? Malaysiar náki Ruáingga musolmanor? Thailandor náki Ruáingga musolmanor? Hé hísabe añárar zodi daitto asé de óile, tará guzorer, dhak marer, raite dine zulum gorer, tarare zulum gorer de, tarare basaibólla añárar zimma asé né nai? Tarare basaibólla, zalimor zulumottú basaibólla, sai Allar adda asé lombor. Allah beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Ek, dui lombor, héçe tarare basaibar zimma ek aró asé. Yar fore tarare zodi basaibólla zaito hoó, dui lomboror mazé héçe zedukkún dóngco gorér, madarasa, hefzohána, iín forok accíl né? Madarasa ofarar efarar, madarasa beggín har? Allar. Baitullah beggín har? Morkoz beggín har? Toi madarasar mazé hítara letrin banaiye, madarasar mazé fesakhana banaiye, añárar morkozore hítara bebsa banaiye, raite dine ager muter, hé hísabe madarasa de mosjid inore hefazot gorónor zimma añárar náki Indiyar? Age har hoó? Age Arkanor hoó, Arkaniwalar hoó, náki oinno decir? Nombor 3. Hé hísabe hítarare rati dine baijjai zulum gorer, iman basaite muckil ói zagói, tarare imanor zimma har? Tarare iman basabar zimma har? Eçé eddúror mazé házar házar kiristane zat di félaiye 9 bosórot, eçé inore iman basabar zimma har? Añárar. 4 nombor, Arkanor mazé zará jihad goríbolla goille, jihad goríbolla, nizor decólla, imani hókumot solaibolla, Kurani hók solaibolla, nizor hók loibolla, maa boinonor zulum goredde, tarare basaibolla, zará goille islami hókumot goríbolla, Mogor gulamittú basibolla, tarare fuare, tarare saájjo goron, modot goron zimma age añárar, náki oinno decór? Sairgán faiye to, hé hísabe añárar ódde óile, añárar zodi ódde óile, yíaiyó bage bage hoijja diyóre, holizalla, holiza háiyon buli hoi, laásottún háiye de hone? Hone háiye? Hone háiye? Bag dinuwa bái bái, bag dinuwa báiye báiye maramari di. Ciyal háiye, hórin háiye, holiza háiye hone? Hórinor holiza háiye hone? Yíaiyó, ó kolimawala bái, añára zodi báiye báiye maramari di, añára zodi hoi, ARSA ye logói añára no zaiyum, ARSU ye logói añára no zaiyum, Islami Mahaz logói añára no zaiyum, Nobi Husen logói añára no zaiyum, yare logói añára no zaiyum, hénugói zodi ekzonor ekzone ehóno zodi ki hoi, insán nozore sai, báiye báiye no boni, añára zodi hoijja tuwai, ki tuwai? Híyan mani óilde, añí zimmadar. Yián mani ki? Uitará hoijja dide holizalla, añára hoijja dide zimmadarilla. Ó kolimawala bái, añára zodi zimmadarilla boi táki, komandarilla boi táki, añára nizore nize zodi nize dhoóñr buziyóre boi táki dóile, laásottún añára báiye báiye, ARSA de ARSU kolima añára bái. ARSA loi ARSU loi, hoi añára kolimawala bái, Islami Mahaz, héndilla ziyarer guruf, añára beggín kolimawala bái, Kuran uggúa, Rosul uggúa, Allah uggúa, añára beggín Buhári Córif uggúa, dec ekkán, añára beggíne zodi ettefake ham no gorí, laásottú decán hái félaibo Mog bagiye. Hone háibo? Báiye báiye maramari di hórin háiye hone? Ciyale. Yíaiyó añára báiye báiye dol forok gorí zodi boi tái, dec háibo Mog bagi. Hone háibo? Mog bagi ó baziyon, añárar maa boinainore, Rassidon, Busidon, Coktor, Mammara, Mondu, Tom Bazar, Boli Bazar, zun asé añárar maa boinain, tarare zulum goredde, añára zodi eçé ehóno bouwor dhake boi tái, bouwor cehera sai boi tái, zerfuar cehera sai, fuar cehera sai, maa bafor muúntu loi, añára zodi ehón zodi duan, market, sakori loi, bebca loi zodi boi tái, uitarare hone basaibo? Juab do. Hone basaibo? Kiyamotor maçor mazé basi faribo né honikka? Basi faribo né honikka? Hono dino basi no fariba, no fariba. Hé hísabe Allar duarattún basibálla Allar Rosule yián hoiyé de, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Allar Rosule formaiyé, tuáñra beggín zimmadar, hono ek guruf no. Tuáñra beggín, tuáñra guruf forok no goijjó. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Kuranor mazé hoódde, ó kolimawala musolman, sahaba karam, tará báiye báiye accíl né norom? Báiye báiye. Mokka ola, Modina ola, dini fathi báiye báiye ki óito? Norom ói zaito. Kaferor muúntu sailé añáre sinón né gorí tíya zaito. Yíaiyó, añára zotodin foijjonto báiye báiye, añára zoto, añárar bútore bezal tákok na keno, óile ek somoi añárattún fosá. Óile ek somoi no buzíyore óil, ki óil? No buzíyore ekdin fosad óil, híyan dilor mazé no rakíyore, báiye báiye maf gorí di. Báiye báiye, صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Rosule hoiyé de, ubá óilde beci bála bonda, añár ummotor bútore, añár holizar ummot, zibáye hosúri fale maf gorí de, híba gauz waliyo bodola no lo, híbaye honó ekkán goijjé, híbar hosúri no sai, maf gorí de, ibá óilde añár ummot. Subhanallah bolen. Hé hísabe bái, aijja óti ki gorí diba? Ki gorí diba? Maf gorí di no fariyó? Maf gorí di no fariyó? Añí ekkán boro hésan dekkí, kessú din age, onora zará añáre muhábbot goró, e hotágan aifor uzu no taniba. Añáre sóke dehá, añí eddúror mazé, añár nizor zubane, añár samne Kuran asé, Allah dehér. Añí kessú din age KMAT-r mazé wazot giyí, beci deri noó, ek háfta óit fare. Héçe wazot giyí de, añáre dawot diyé, añára gurúp turúp no buzí, zere dawot de héçe zai. Toi dawot diyé giyí, hétunor mazé añáre dawot diyóre, ze báiye añáre dawot diyé nam no hoiyúm, ze báiye dawot diyé, héçe laásottú beggúne hoódde huzur íba yarer komandar, yarer komandar, íba Nobi Usman gurúfor uggúa bout dami manúic. Íbar hotá loi Nobi Usman gurú íbattú foramorco lo. Íba uggúa dhenda Nobi Usmanor. Nobi Usman báiyer huzur íba uggúa boro dami manúic. Añí hoódde, "Ó bái, tuñí añáre hon fokke dawot dila?" Hoódde, "Huzur, añí gurúp turúp no buzí, onor waz añár bútore download goijjá, 22cán deháiye." Hoó, añár waz 22cán deháiye, huzur, añí onor waz fúni. Yar fore hétunor mazé ekkán bois fúnaiye, ziyán Nobi Usmanor zubanor, hár zubanor? Nobi Usman báiyor zubanor bois fúnaiye, huzur, e boissán fúno. One óit fare, no buzíle añí kol di farim. Fúnir de, hoódde Moloi Imam Husenore dawot de, añí íbare silot zanai buli hoó. Subhanallah bolen. Añí de kibábe? Añí to, añáre to beggúne hoóde, huzure ARSAr hotá hoó, thaniyóre niza goi dibo. Héçe ekkán tule na arekkán no tule? Honnán tule? Negative ban tule, uán no tule. Héçe ekkán haçi féla. Mani tule ya cúndori tule, BDP gore ya kemera ola tule na, arekzonottú zattú ki lage? Fosar lagai dito mone hoó, híte haçi féla arekkán ki gore? Bezal gore. Hé hísabe añí hono yián hoiyí de no, tuáñra beggúnore folanar uzu zo, itarar uzu no zaiyó. Añí hoiyí de óile tuáñra guná goriba. Añár bútore hono dol forok nai. Kiyá? Kolima zodi uggúa, añí hoói fariyum né, honikka hoói faribo né, folana gurufore jonnotot dibo, folana guruf jahannamot zaibo? Honikka hoói fariba? Hoói fariba né? Honikka hoói no fariba. Kiyá? Háled bin Walid rodiyallahu anhu, Rosulor ekzon boro sáhaba, zibar nam dile Saifullah, Allar tolowar. Híbaye Uhudor moidanot uddá Rosulor biruddó, sáhaba keramor biruddó ki ducmon accíl. Jihad goijjé, zuddó goijjé, laásottú zaiyóre Rosulor fokkói, Kuranor fokkói, sáhabar fokkóire beiman loiyóre zuddó goijjé. Subhanallah bolen. Hé hísabe zodi faisala hár átot? Hé hísabe Háled bin Walid jonnoti boni giyói. Maitto giyé de Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Hozorot Umor, laásottú Rosule hoiyé de, añí baade zodi nobi banaito, لو كان بعدي نبي لكان عمر, Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Umorore Rosule yián hoiyé, خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا في الدين. Rosulor hádis. Somboboti Mishkat Shorifor 2 lombor honnor mazé táibo. Hé hísabe Rosule ki hoiyé? Boro zon neta accíl, komandar accíl, hon fokker? Abu Jahelor fokker boro komandar accíl. Laásottún Umor Islamor komandar. Subhanallah bole. Rosul, yaiyo, añára báiye báiye zodi forok gorí, óit fare, ze báiyore añí insa gorí, ze gurufore añí forok gorí, ze báiyore añí oinno nozore sar, hóraf nozore, óit fare báiye báiye ekdin añáre buke buk bazai, añáre guli maribó de hétunot, añár muntú sina lagaiyóre añáre basaibo. Ói no fare? Ói no fare? Toi beggín kolimawala bái, añí tuáñrare ahéri boyan, tuáñrattú maf sai, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allar Kuranor ayat, uba óilde beci añár adoror bonda. يحب المحسنين mani añár beci muhsen bonda, añár sina, añár bukor bonda, holizar bonda, añí beci bálobaci bonda uba. Zibattún kemota táiyore kemota no dahá, cóñço ói táke. Guccá óile guccá no dahái, guccáre sole. Subhanallah bole. Hé hísabe bái, añára azi óite touba gorí, dol forok no gorí, dol forok. Beggín zedún dol asé, ín beggín añárar, beggín bái. Añárar bái, añárar ek guruf, añára beggín ho guruf? Rosulor zodi añára mani de óile, Rosulor guruf howa? Howa? Uggúa. Abu Bokkor Siddik, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu. Ek somoi Abu Bokkor loi Háled bin Walid loi zuddó solle, ek somoi Abu Bokkor loi Umor loi zuddó solle, arek din foroborti zai Umore Abu Bokkore thani hoódde, añí tore bálobaci, tor dórmo bálobaci, añí tor guruf. Alhamdulillah bole. Híba óilde Umor. Yar fore hoódde Umore dairek gil maitto. Hare maitto gil? Abu Jahellor hotá dóri giyé maitto. Zaiyóre hoódde, Muhammod, accílam de maitto ni, maf sai, añáre maf gorí do, añí tuáñre bálobaci. Hare bálobaci bóle? Rosúle hoódde, aññí toré yó bálobaiccí, alhamdulillah. Aññí de tuáñre toluwari anlé maitto accílam, háitto accílam. Aññí to tuáñr ducmon, añáre Allah maf gorí dibo. Rosúle hoódde, aññí sákki dilam tuñí jonnoti. Alhamdulillah. Kiyá tuñí zettót ki foijjó? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolima fori musolman óiye, yá yó lastottú hoódde, ó Rosul, aññí tuáñre no buzíyore tuáñr ducmon bonnílam, tuáñre maitto accílam. Ehón buzí faijjíle tuáñr dórmo bála, tuáñr dol, tuáñr guruf óilde sóiyi. Guruf tuáñr íba thík de, aññí tuáñr fokké así. Hoódde Abu Jahel ekkán añáre hame di feçáir, aññí uggúa miss call diyí, hoódde za. Giyé bóle, ó Abu Jahel, óde báine ki hóbor, aiccós né ki, holla hoçé? Holla tolla bad toré háiyi. Hare hoódde? Abu Jahel hoódde kual fari giyé ga. Keno? Toré di feçáiyi de Muhammodore háito, tui abar añáre hoós, aññí hoódde dol toriba betal. Dol toriba betal, toribar mazé bezal, toribar mazé maincóre kotol, toribar mazé tui kotol goitté cíyadot, toribar ketabur. Toóu hoçé, aññí Muhammodore bálobaci, hondilla document, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faille tui yó kolima for, kolima zodi no foille, tui barandar boi ták goi za. Toóu tui hoçé, aññí Muhammodore eçé zargói. Fare hoó. Fare hoó. Hé hísabe hínsa goríba no hono, hono dolore, hono gurufore, hotágan hoódi, toóu Nobi Usman báiyor, bái, añáre honíkiya hono dole ebar. Yahud huzur, Nobi Usmanor dalal. E Kuran dóri hoóidde, añáre Nobi Usmanottú aññí ekkán 10 tikka no hái, 1000 no hái, hono thiañ no hái. Hédin añáre tará sahábaye añár waz fúne muhábbot gorí, añára dolor hotá hoiba, en sahábaye de no. Kintu aññí Kuran dóri hoóite, kintu Nobi Usmanor zubanor hotá, Nobi Usmanor dolor boro komandare añáre dawot diyóre, óde muhábbot gorí dawot diyé, Nobi Usmanor zubanottú hoiyé de, aññí moulovi manúic ónore muhábbot gorí buli hoiyó, híbar uggúa salam dito hoiyó. Faille añáre ekka Arkanor mazé sóiyi mujahid hísabe kobul goré fán, moulovi manúic ónor lastottú dua goitté hoiyó. Subhanallah. Buaissán añáre fúnaiyé, hotá hoibar suzuk no fai, buaissót kiyólla hoiyé de? Aññí hoódde báiye kiyólla añáre bálobace? Aññí to maze maze añáre sáre bálobace hoiyí. Nobi Usmanor nam no loilam. Hoódde huzur Nobi Usman báiye hoiyé de ekkán karone, ziyán goré yían, elóti céc foijjonto koumor hotá hoiyé de moulovi manúic ón. Aññí dekí de, cúru óite céc foijjonto ummotor fikir gorá thiañ sára, hono binimoy sára, hono dol sára, moulovi manúic óne Arkanor hotá hoó, sob somoi decór hotá hoó, koumor hotá hoó, jan dibolla toiyar ó, estekamot, sob somoi hok jomatolla ói mate de tolla, ekkán óra asé de tolla, aññí yó moulovi manúic ónore bálobaci, dua goró, Allah zeén aññí sóir uore tákiyóre, aññí Nobi Usmanore sóir fóte tákiyóre, Allah zeén añáre Arkanor mazé mujahid hísabe forók no gorí, añára gurufore sina bazaire ham goríbar suzuk de, moulovi manúic ónottú dua saiyí buli hoiyó. Allah, hás gorí zará dua saiyé, taráre inca házorot baáir gorí félai, beggúnore ettefak óibolla, báiye báiye házorot no goríbolla kobul gorí lou. Allahumma amin. Bái hísabe arekkán hotá hoi céc gorí di. Dhake oin dóijje, ki dóijje? Ki dóijje? Oin dóijje ekkán górot. E hotágan age yó fúinno. Oin dóijje añár bollogot. Aññí niyaito gilam. Hozzon giyé dóro, hé, fire service aiyér, ki aiyér de? Fire service sino né? Oin niyaiyé de gari, oin niyaiyé de fanir garire hoó de Bangladecót fire service. Hoó de fire service aiyér fún goijjí, hoó de tuáñrattú eçé zaa no foribó, tuáñrar hame kessú no óibo, hoó de salot oin dóri giyói. Hotá age fúno, aññí kissá hoiddé no. Nizam Bari táikke bóle beggín. Fire service ondú aiyér de, hoó de Baluhali kemp 10ottún aiyér. Dóijje de Musara. Oin dóijje de hoçé? Musara. Musara bazarot oin dóijje fire service. Kemp 10or entú gúriyóre kemp 18 be aite aite itarar nati futi uggúa táibo no furi? Héçe góror bútore asé din táibo? Fuaní aiccá furi zaite ho gónta laibo? 5 minite. Oin bazile gura fuain, dhoóñr gún dud diye gura fuain hoçé bútore? Góror bútore fure, hoótte fire service aibo, boi táa foribo, náki faní mari fare, hombol zafa di fare, balu mari fare, zeddúr fare eddúr gorí ore laçí loi mari fare, oin niya foribo, juab do sai, hoó se. Fire service olla boi táa foribo, náki zeén gorí fare, balu mari fari, keta zafa di, faní mari fari, balti mare, dala mari fare, oin niyaiyóre fuain basa foribo, náki oinor gari aiye fán tiya foribo? Nombor 2. Arekkán fúno, fua uggúa foórottú aijjé, aññí dekír. Hóde fua uwá tulí lo, hóde sai, ibá haré fua, hon gurúfor fua, hádder bóle. Hóde musolmanor fua, náki Hindur fua, Mogor fua, aiccá hát diyóre forisoy loitó de. Fua ibá táibo né? Fanit táibo né? 2.5 gónta faní há foribó moitte. 1 minite fua ibá bori no zaibo. Rosulor hádis, Kuranor ayat, fanir mazé foijjé de ibá ze gurúfor fua ók goi, Mogor fua ók goi, musolmanor fua ók, e bollokor ók, o bollokor ók, e farar ók, o farar ók, Ruáingga ók, gerami ók, híba zan ola ódde óile, zeçiyar fua ók goi age tulí lo. Age tulí lo, yián mani Islam, yián mani Islam. Age tulí lo, hé hísabe haró fua, hon dol, forisoy goitté goitté fua ibá táibo né? Zodi morile, ze saái táikke, íte ki zalem óibo náki musolman óibo? Kiyamotor maçe zettór alem óibo goi, buzurg ókkol zalemor hátalot tulibo. Hóde huzur, aññí háñsuri no zani de tolla, háñsuri no zanile dhak mar. Ó bazi ól, fua uggúa dhufi zargói, maiyafua uggúa gólor goi, aññí háñsuri no zani aiyó, hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hé hísabe eçé Arkanot maa boinaindóre zulum gorér, zorai féler, mari féler, haçi féler, hóde añára zaiyum deri, saáiye na age, hon gurúf za. Boói tákile asé din táibo né? Zorai félaibo, kuçi félaibo, céc gorí félaibo. Hé hísabe añára ar boói no táikkum. Islam mani zubba no, Islam mani bana dari no, Islam mani bana tahajjud no, Islam mani bana zikir no, Islam mani bana Kuran telawot no, Islam mani bana namaz fora no, Islam mani bana toblig no, Islam mani bana madarasa no, Islam mani bana hefzahana no, Islam mani bana ine bebsa gora no, Islam mani bana zikir gori gora no, Islam mani zetunor maze Kurane zikka dhak de, híkka bair on, yián mani Islam. Subhanallah bolen. Fañs ottó namaz fora foroz, fañs ottó namaz fora foroz, Romzanor ruza foroz, jihador maze Arkanor dhak marile jihad gora yó foroz, Kuranor ayat. Subhanallah bolen. Bana foroz, foroz, uán gore, uán no gore. Honnán gore de? Ekkán gore, arekkán no gore. Islamot jihad gora, namaz hoka, jihad gora foroz, jihad gora foroz. Hé hísabe zettór Arkan dhufi zargói, háñsuri kul no far, añára dol forok no goríyore beggín baáriyum. Beggín hon hon dhufi zargói de ibá, zeçibá ók goi, añárar kolimawala bái boin dhufi zargói, za foribó né no foribó? Za foribó né no foribó? No faille huzur dhak maron mani, aññí zai no farir, ar báiyore mocuwara diya foribó, ó bái tui za. Aññí zaibar honó kiná sistem nái, ó bái tui za. Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó né no foribó? Hoó foribó. Allah Kuranor maze hoó de, aññí ayottún hoiyóre céc, aññí ekkán hoó diya, Kuranor maze dolil asé ki na? Añáttu ekkán muki asé, homaiye to. Sai sai hoó duwa biccác nola. Sai foille guná buzur, no óibo bóle. Accá, sai foille guná óile Mizanur Rahman Azhari, no dehó, Tarek Monowar sáb, Bangladecor boro boro alem, hítara ke sai fore? Sai foron sóab beci aró. Zikká buzibá buzó, aññí Kuran melli, Kuranor es óiya. Ibá ki? Kuran. Buzó né? 10 fara, Sura Touba. Ho fara? Sura Touba, 9 nombor sura, 10 fara, Sura Toubar maze. Aññí onorar samne hoói ayattún mone rakíba. Ó zará jihadore inkar goró, decót bidecót jihad no buzó, taráre hoóidde, zodi tuáñttú biccác no la, Kuranor ayattú haçi de, cótti táile. Añáre galali no goríba. 28 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا. Ó Ruáingga musolman, háre hoódde? Musolman amanu mani honnín? Imandar zará foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما لكم, tuáñrattú ki óiye? إذا قيل لكم, zettót maze tuáñrare hoó, انفروا في سبيل الله, jihadolla baáir ó, Arkanolla baáir ó, Arkanolla baáir ó. Tuáñra gór yiánoré sibi dóri boi táko, bebsá sibi dóri, duan sibi dóri, madarasa sibi dóri, hélla sakori sibi dóri, bou fuain sibi dóri, thiañ sibi dóri óre boi táko. Allah dhak maredde no né Arkanolla, أرضيتم بالحياة الدنيا. Allah Kuranot ki hoiyé? Allah Kuranot ki hoiyé? Allah no في سبيل الله, hor rasta. Kiyór torjoma? Barit maána óilde, yiánor torjoma goijjé de Bangladecor Mamunul Hok sáb, hone? Añárar Ruáinggalla torjoma goijjé de, hone goijjé? Junaid Al Habib, onorá netor mazé saás di saiyó. Laçí dui uggúa no tíya. Laçí loi uggúa tíya duwa. Tíya ere boyan no goré. Huzure boyan goijjé dé. Ar uggúa óilde Harun Ezahar sáb, Bangladecor boro alem. Híbaye ayat ibálla, Ruáingalla dhairek icára gorí hoódde, "Ó Ruáinga musolman, tuáñrattú ki óiye?" Hare hoódde? "Tuáñrattú ki óiye? Ó Ruáinga musolman, tuáñrare zettót mazé dhak mare, Arkanor zomine, hore dhak mare? Arkanor zominottú dhak mare, انفروا في سبيل الله. Tuáñrar zettót mazé baáre óito, اثاقلتم إلى الأرض. Tuáñra hore, tuáñra zomin iánore sibi dóri, telfal sibi dóri, racon sibi dóri, gór sibi dóri ká boi táko. أرضيتم بالحياة الدنيا. Tuáñra ki yián loiyóre razi ói giyó niki? Honnán loi? Añáráre zuún diyé, racon, dhata, smart card, añáráre dún no diya. Ziín añáráre sakori diyé, bebca diyé, duan diyé, añáráre tel dhail, zuún de, hospital za diyé, iín loi ki tuáñra razi ói giyó niki? Hone hoódde? Allah. Hé hísabe yián eddúr. Aññí abar arekkán hoóir. Hoódde huzur, añára no zaiyúm. Añára no zaiyúm. Zodi honíkiya hoó, añára no zaiyúm, zará zaibo zoggói, ze guruf zaibo zoggói, tará loi fele loggói. Allaye yiáno hoói der, إلا تنفروا. Allah subhanahu wa taala hoódde, zodi tuáñra baáir no, يعذبكم عذابا أليما. Aññí tuáñrar hañsé eén azab foóñsaiyum ziyán sói no faribá. Boro azab. Ziyán tuáñra sóijjo gorí no faribá, tuáñra dordonák azab diyum. ويستبدل قوما غيركم. Allah hoódde Kuranor mazé, aññí eén uggúa dol fatáiyum, zodi tuáñra no zo. Tuáñra zodi Ruáingar bútore honó dol no zo, honíkka no zo, báiye báiye zodi maramari dibo ói táko, inca goró, hásot goró, e guruf zouk, o guruf zouk, héen gorí zodi dolor zodi boi táko, dol forók gorí, Allah hoódde, ويستبدل قوما غيركم. Aññí eén uggúa dol fatáiyum, ze dolore, ze dole Arkanore ki goríbo? Bizoy dan goríbo, zendilla Mokka hári loiyé. Zendilla Modinattún aiyóre hone hári loiyé? Mokka ola ókkol keéngorí Modina, keéngorí Modinattú aiyóre Mokka loi sai. Allah diyé né no de? Allah diyé né no de? Hé hísabe yá yó Allah subhanahu wa taala hoódde, ولا تضروه شيئا. Honíkkaye nuksan gorí no faribá. Honíkkaye ki gorí no faribá? Honó cizor nuksan gorí no faribá. والله على كل شيء قدير. Allah hoódde, añáttu pawar asé, kudurot asé, beggín hone fare? Beggín hone fare? Añáttu kemota asé, honíkkare añáttu no laibo. Honíkkare añáttu no laibo. Yar fore foror ayotor mazé hoór, إلا تنصروه. Honíkka zodi modot no goré, honíkka zodi añárar kudu e kemfor bútore, bair decót, oinno decót, eçé bútore Ruáinga, honíkka, añára zodi hoói, añára mujahedore malo no diyum, jano no diyum, honó laine no diyum, zodi modot no goró, إلا تنصروه فقد نصره الله. Allah hoódde aññí modot goríyum. Alhamdulillah bole. Hone modot goríbo? Hone modot goríbo? Allah modot goríbo. Hás gorí toblig ola báiyain ól, onoráre ekkán hotá hoói aññí, zará tobligor cómot, aññí onorár théngot dóri maf sai, aññí yó tobligor cómot di, aññí ki di? Aññí yó tobligor cómot di, onorá añár hotár mazé guccá no óiba, onorá ekkán hotá hoói. Añárar tobligor mazé beci bák, azi 8-9 bosóre toblig goré, héçe hotá ekkán hoó, arekkán no hoó. Ekkán hoó, arekkán no hoó. Honnán hoó de, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Ki hoó de? Allah jane de mal loiyóre, añárar Allah subhanahu wa taala besa kina goijjé. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Allah añárar loi besa kina goijjé, añárar jane de mal zodi Allare di, Allah ki hoiyé? بأن لهم الجنة. Ki dibo hoiyé? Yián hoó toblig ola báiyain de. Honnán hoó de? Añárar jane de mal hare dile? Allare don, Allah ki dibo? Híanor binimoye jonnot dibo. Hían hoó, ora gán no za. Hían mani gañththí loi, ki loi? Tor gañgán loi, gañththí loi, tiañ foicá loi Allar rastat baáir ó, tin cillalla baáir ó, cók guzarilla baáir ó, cillalla baáir ó, honnán no hoó? Eddúr hoó, yar fore Allah ki hoiyé? يقاتلون في سبيل الله. Allah hoódde hoçé dibo hoiyé de, zibá Allar rastar mazé jihad goré. Subhanallah bolen. Hon rastat jihad goré? فيقتلون ويقتلون. Hoçé? Añára ekkán eén no hoói, Añárar balottár mazé sob somoi bura buri hoó, bái, ende no fabi, fainna gula há foille keça fura foribo. Ki fura foribo? Fainna gula forana gor, ful forana gúzer, keça fura foribo, bordac gora foribo. Héçe ubáre dibo ede Allah, zibáye haçeyo, haça háiyo, zibáye nizeyo ki gore? Jihador moidanot zai, nizeyo zuddó gore, haçe, yar fore nizeyo haça há, cóhid ó, híbare hoiyé de, بأن لهم الجنة, híbare ki dibo hoiyé de? Jonnot dibo hoiyé de. Hé hísabe aijja óite añí onorár théngot dóri maf sai, jonnot yián Allah loito mone hoilé ki diya foribo? Janor de mal haré diya foribo? Allah ki hoiyé? Tuáñralla añí besa kina goijjí, tuáñrar janor de mal ar, añár jonnot tuáñrar, ki diya foribo de? يقاتلون في سبيل الله. Ki gora foribo? Ki gora foribo? Hon rasta? Allar rastat jihad. Fariba to incállah? Fariba to incállah? Allah añára beggúnore Allar rastat jihad goríbolla, sóiyi buzíbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hé hísabe añára hok, añára zodi zoto din no loi, bái, RAB-e nam diye, taren sai diye, yar fore átiyar dóijje, nizor hok loibolla, ki loibolla? Nizor hok lodde bóle, nize kemota solabolla, añárare Bangali Muslim nam diye, decor nam RAB-e di félaiye, diye diye Bangali Muslim, yar fore zodi añára zodi nizor hok no tuwai, honodin faiyum né, hono itihasot, hono raduwanot leká nai, honodin ki no dibo? Ki no dibo? Dec jihad sára no dibo. Hé hísabe aijja óite zedún dol asé, forok no gorí, báiye báiye buk lagai, fottí dolore zoto guruf asé, añára beggín Arkani bái, kolimawala bái, añára Rosul ek, Allah ek, Kuran ek, Arkan ek, buke buk bazaiyóre, ek dol ói, Arkanot zaiyóre, iman mozbut gorí, hé iman loi, Arkanot zaiyóre, jihad goríbolla, zará gorér, tarár fuañre mehénnot goríyore, buke buk lagaiyóre, nizor hók loibálla, imani hókumot solaibálla, nizor maa boinaindóre, báiyaindóre basaibálla, sai, át tulo sai. Hon zaiba? Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Allah añárare e hotágan sóiyi buzíyore, zeilla át tuli dahái, héndilla dilottú yó incá hásorot baár gorí félai, fottí gurufe dile buke buk bazáiyore, Allah ek dol ói, ek guruf ói, ek pilotot tháiyore, Mokka olar dói, zeilla Modina ola Mokka óiye, Rosulor sáhaba keram, Rosul sallallahu alaihi wasallam, añárare yó ek dol óiyore, Arkanolla, eçé yó mehénnot goríbolla, héçe yó goríbolla, beggúnore kobul gorí louk. Allahumma amin. Wa ma alaina illal balagh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, añár fokkottún zodi hoctho fa, añí onorár théngot dóri maf sai, maf gorí diyon to, incállah. Hé hísabe foila ekkán hotá óiye, koboror sinta. Kiyór sinta? Fisóttu óiye de, dec ki zinis, jihad ki zinis. Aijja óite mobailor guná dilet gorí do. Ó maa boinain, tuáñre dilet gorí do. Górore tahajjud wala hañdoiya bano, zikir wala zunan bano, Kuran wala bano. Mobailor guná baár gorí félai, fañs ottó namaz foro. Kibábe iman loi jonnot faiyum, kibábe nizor hók faiyum, kibábe Islam kaim gorim Arkanot, e fikir gorim. Farim.